Abantu ba Ruhanga mwena abateeranira aha okwija kushabira munywani waitu kandi omwana waitu Arinaitwe Moses, nimbakiira, mwebare kwija. Tutakatandikire eshaara nkuru ey'okushabira Moses otwirwe na n'okuhuumuriza ab'eka, nintwara omugisha ogu gw'okushaba buri omwe akwatanise na mutaahi we, tushabire Moses. Ruhanga atwihiremu ahabwa puraani ye, konka kandi nabwe nitusiima Ruhanga ahabw'okugira ngu itwe tukyari abahuriire. Ninza kushaba buri omwe ahu ari, naaza kugumaho, konka abaine ah'okushutama, nimuza kutunga akagisha mushutame, reero bwanyima ekicweka eki twakutaho hati eky'okuta ebimuri aha shanduukye. Webale Father. Abantu ba Ruhanga mwena abateeraniire aha eshaaha egi, eshaaha ei turikuteekyereza ngu egumire munonga, eshaaha ei famire y'omugyenzi Moses arikwetagiramu eshaara mpango. Nitwenda kubasiima n'okubatabaruza kwija na munonga okukwatanisa na famire eri izooba. Mbwenu nka buriijo oku tutwazaga, tugiraga eshaaha y'okusiibuura munywani waitu ou twaba nitukunda munonga turata ebimuri aha shanduuko. Mbwenu muraza kunyikiriza ebimuri byaitu tubiteho turikutwaza omuri ogu muringo, kandi obwe turikubanza n'ekimuri eky'omukazi n'abaana b'omugyenzi. Nza kushaba aba kwaya okutuheereza ekyeshongoro ekirabaasisa omukazi w'omugyenzi kwimuka reero akata ekimuri ky'okusiibuura munywani we owaaba ari omurumuna, owaaba ori iba, reero amusiibuure arikuta ekimuri aha casket erimu omubiri gw'omugyenzi. Nza kushaba abaana b'omugyenzi Moses, abaana b'omugyenzi Moses, mubaheereze ekimuri bakiteeke aha shanduuko nk'akamanyiso k'okusiibuura ishebo. Barumuna b'omugyenzi na banyaanya nabo nibaza kwimuka bataho ekimuri nk'akamanyiso k'okusiibuura murumuna waabo ou baaba nibakunda munonga Moses. Bosi, barumuna, beene ishe, baaha mwena, you can stand up in that order, reero tusiibure omugyenzi Moses. kutunga ekimuri okuruga owa baramu ba Moses, kiraaze aha shanduuku egyo nk'akamanyiso k'okusiibura muramu waabo kandi owaaba ori nk'omurumuna waabo, munywani waabo, nabo bamusiibure omuri ogwo muringo. The in-laws. In-laws, RDC wa Mbarara District, Isaac Kabonaho, Reverend Nzana, n'abo bandi n'abandi mwena, the in-laws, in-laws b'omugyenzi Moses, n'abaruga omu Rubanda n'abankahe, mwena twemerere tuteekeho ekimuri eky'okusiibura omubiri gwa Moses n'omutima gwe n'okumushabira ngu Mukama amuheereze ekihuumuro ekishemereire. Tuza kutunga ekimuri ky'okusiibura okuruga owa ishezaara wa Moses. Ishezaara wa Moses, tuza kumushaba, muzeeyi mumuyambe, abatabani mumuyambe, mutambure nawe mumukwatirire kugira ngu abaase kuta ekimuri aha shanduuku. Eshaaha egi teyanguhi, n'eshaaha egumire erikwetaaga abaawe kukukwatirira. Niinyenda kushaba family ya late Canon endiijo nabo kwimuka bakaija bakateeka ekimuri ahari murumuna waabo nk'akamanyiso k'okumusiibura. Niinyenda kubashaba in that capacity to stand up and come forward and lay a wreath as a sign of love you had for Moses. Abo bari kwija ndikubareeba. Abo nabo ni banyaanya ba Moses. Mbwenu nabo bata ekimuri aha shanduuko ey'okumusiibura. Ndikureeba ekimuri kiraza aha shanduuko kiraruga omu Holy Family. Holy Family, Christ the King, Kabale. Abo bajwekyera baingi abasigarayo, Holy Family, mwebare. N'akamanyiso akarikworeka eki Moses yaaba ari omuri Kabale. Tuza kutunga ekimuri ekirikuruga omu Amazing Family. Amazing Family. Tuza kutaho ekimuri kuruga omu FFA. FFA baine ekimuri ky'okuta aha shanduuko nk'akamanyiso k'okusiibura munywani waabo kandi owaaba ori ekikwato eky'okubiika esente z'ekibiina ekyo, mbwenu nabo baakuteekaho ekimuri ekyo. Tuza kureeba ekimuri kiraruga omu famire ya Engineer Basamu's and family. Engineer Basamu's and family. Kandi munywani wa Moses munonga, owafiire ariyo naaza, owatungire accident arikuza omu mbaga ye. So omukazi wa Engineer Basamu's, nitwenda kushaba kwija aha. Tuza kureeba ekimuri kirazaho kiraruga omu Ministry of Water and Environment. The Ministry of Water and Environment baza kureeta ebimuri byabo bakiteekeho nabo nka sign ey'okusiibuura munywani waabo ou baakozire nawe kandi ou baaba bari nawe, mbwenu nabo baakwija. The Ministry of Water and Environment. Kandi batuhaire n'akasente kiijiireyo karikuhika 8 miliyoni n'ekicweka okutukwasa omu kutebeekanisa eizooba eri. Engineer Kafeeza, Levi Kagoro n'abandi, kandi nabo mbabo baataho ekimuri ekyo ogwo muringo. Karugaba Innocent, District Physical Planner wa Rukiga, nawe aine ekimuri eky'okuteeka aho nk'akamanyiso k'okusiibuura munywani we. Ija kukuratwa famire ya Tusiimwe Muhangi family, nabo kugira ngu babe nibaija kuteekaho ekimuri ekyo. Then Tusiimwe Muhangi naaza kukuratwa Obed Byarugaba and family. Tusiimwe Muhangi, niinyenda kumushaba ahaari ngugwo arikwija, nawe ateho ekimuri kwa side eriya. Then Obed Byarugaba, nawe ori munywani we munonga munonga, mushaba na family kwija nawe akataho ekimuri omu muringo ogwo. Twine ekimuri okuruga owa bazaara ba Moses, bazaara ba Moses kuruga Muhanga, bazaara ba Moses kuruga Muhanga, nabo tubashabe baije bateeke ekimuri ekyo. Twine ekimuri kuruga omu Team No Stress. Aba Team No Stress nabo baije bateho ekimuri kyabo. Team No Stress. Then twine ekimuri kuruga omu Kyanja Supermarket. Kyanja Supermarket. okuruga Kampala. Twine ekimuri okuruga omu family ya late Bernard Owesigire kandi eyebembeirwe Spencer Oyes. Aho naaza kwija ateekaho ekimuri ekyo. Kandi ogu ni director wa MIST Club Kabale. Kandi n'omuntu mukuru omu Commercial Bank, ahabw'okuba niwe arikukurira eby'amaguzi na property za Stanbic Bank Uganda yoona. N'ekimuri okuruga owa Director Enoch and Brother, Director Enoch and Brother. Then tugire ekimuri kuruga Kamwezi Prime Wine Producers. Niinyenda kubashaba kugira obwira ahabw'okuba obwire buri kugyenda, kugira ngu twanguhe omuri ogu muringo. Aba Director Enoch and Brother, then Kamwezi Prime Wine Producers. Iyi Moses yaaba ari member, nimwe mwije kuratana omuri ogu muringo. Kagoro, Canon Joshua Mutekanga, kureeba Omwami Sidi, kureeba Omwami Michael Mbareeba, kureeba Omwami Silver. Boona aba Tuza Health Club, Chairman LC1 Nyamabale. Naija kukuratwa Ben Banyoya, nyina Rumi. Kandi aba Tuza Health Club batuheereze 2,015,000. Kandi Mwami Levi niwe akozire mobilization egyo, webale Levi na ba members. Twakiire ekimuri kuruga owa Ben Banyoya, nyina Rumi. Ndi omuntu arikukunda eshaaha n'obwira, niinyenda kubashaba omuri ogwo muringo. Mbwenu ka twakiire tuteho ekimuri ekirikuzaho kuruga omu My Life My Health Fitness Team. Aba My Life My Health Fitness Team, ka mbashabe baije bateho ekimuri ekyo. Ekyo kimuri eki baamutaho murareeba ngu kiri special, but is a Uganda flag. Nk'akamanyiso k'okworeka ngu akoreire eihanga munonga. And aba sayansi nibagira ngu na wazaarwa okamara ekiro kimwe nooba okuzire w'okufa. So, bamusiibuura, aba nibaruga ya Western. Western Financial, nabo barikutaho ekimuri kyabo. Munsaasire kuhenda protocol egyo, kwonka nabo bateho ekimuri ahabw'okuba emotoka zaabatanga zaaba nyingi okugira ngu bahikire aho omu bwire. Mbwenu munyikirize, as I hand over the microphone to the church, nshabe the church okwija kuteekaho ekimuri nk'akamanyiso k'okusiibura munywani waitu, omunyadiini waitu, ou twaba nitukunda munonga kandi okozire kihango in the development of the church, okwija kuteekaho ekimuri nk'akamanyiso k'okumusiibura. Twakiire Reverend Father Ndyomugabe Baltazar, nawe abajoininge in that respective capacity, omuringo gw'okutaho ekimuri ky'okusiibura the late Moses. Kandi ogwe niwe yaamugaitsire eizooba eri naabaire ndi best man wa Moses. Mukama niwe murinzi waawe. Mukama niwe ky'okwesangira kyawe. Aha rubaju rw'omushana. N'obu kwakuba okwezi n'ekiro. Mukama aryakurinda akabi koona, niwe aririnda amagara gaawe. Mukama aryakurinda omu magyenda n'amagaruka, okwiha hati okuhitsya ebiro byona. Katwe munywani waitu, omwana waitu, kandi taata waitu, Moses Arinaitwe, ou Ruhanga akunzire kweta kitaraariire, kandi twija n'okuhuumuriza Fiona hamwe n'otwana twe, kandi n'eka yoona, abanyamukago n'abanyabuzaare. Ka twemere ku turi abasiisi, buri omwe omu mutima gwe amanye ku atashemeire omu maisho ga Mukama, ahabw'okuba nitushobya omu biteekateeko, omu bigambo n'omu bikorwa. Kugira ngu n'obu turaabe turi aha turikushabira Arinaitwe Moses na famire, kwonka naitwe tweshabire, ahabw'okuba twena turi ebihangirwe bya Ruhanga, tujwaire omubiri, nitubaasa kushobya. Nangwa tweshabire, twaba nituruga n'aha, tugarukeyo buhooro, ahabw'okuba baingi twaruga hare. Ninyatura omu maisho ga Ruhanga omushoborozi wa byona. Ruhanga omushoborozi wa byona atusaasire ebibi byaitu kandi atutware omu magara agatahwaho. omushoborozi wa byona, okataho omusharaba kuba akamanyiso k'okuhamya ngu twena abakuratira Kristo turi abasinguzi. Mbwenu ahabw'okuzooka kw'omwana waawe, omuheereza waawe Moses, otakitegyekwa rufu, omuhe okweteerana n'abahikiriire baawe omu iguru. Eki twakikushaba nituraba muri Yesu Kristo omwana waawe, omereera akategyeka hamwe na Mutima Orikwera, Ruhanga omwe, obusingye n'obusingye. Niruga mu kitabo ky'Obwengye bwa Solomoni, omutwe n'ogwa 4, kuruga aha runyiriri rwa 7 tukahitsya aha rwa 15. Ohikiriire nobu afa akiri muto, ahuumura. Manya bukuru tahaisibwa bw'omuntu kuramaara omwanya muraingwa, kandi tagyererwa ha kubara emyaka. Kwonka okwetegyereza nikwo kuba enju y'abantu, n'okugira amagara gataine kamogo nikwo kugata omu bukuru. Hakaba hariho omuntu owaabaire agwisa gye Ruhanga, Ruhanga nawe naamukunda. Mbwenu ahabw'okushangwa atwire n'abasiisi, yaatwarwa, ngu ebibi bitakaahabisa ebiteekateeko bye, n'obugobya butakabeihabeiha omutima gwe. Manya okuteerwa akeyebe k'ekibi kwita amaisho kureeba ekirungi, n'akarigingo k'okuruhuura kahabisa ebiteekateeko birungi. Ogwo muntu ku yaahikire omu kaanya kakye, yaaba nk'ohikize emyaka mingi. Manya ahabw'ogwo muntu kugwisa gye Mukama, akamutwara juba, yaamwiha ahagati y'enyabibi. Haza ekyo abantu ku baakireebire, tibaakyetegyereza, nobu kwakuba okukita omu mutima, ku emigisha n'embabazi za Ruhanga bibiikirwa entoore ze, kandi areeberera abantu be abarikwera. Ekigambo kya Mukama. aha, nindeeba ekintu eki turikweta interreligious. Interreligious nikimanyisa abaruga omu nyikiriza zoona. Abakristo, Mukama nabakunda? Murye Mutima Orikwera. Abakristaayo, Mukama asiimwe. Abasalamu, salamu alaikum. Yes, abatakakimanya ekigambo ekyo, salamu alaikum, nikimanyisa ngu peace be with you, obusinge bube naiwe, naiwe nakyo bube naiwe. Tikugira ngu ni salamu alaikum, wa alaikum salam, no, it is alaikum salam. So, aho nayo ku naayegireho kakye, ndikutwara diploma omu nyikiriza egyo, ninkamanya ako. So turi hanuya nk'oruganda rw'abaikiriza Ruhanga. Kwija hanu nk'abaana ba Ruhanga, kandi twine ekigyendererwa kimwe ekyatureeta aha, okushabira omutima gwa Arindikwe Moses. Omu Ruganda nibagweta omwoyo, kusha gahangirwe omu Rukiga, ku baashitamire abarikuhindura Baibuli baayoba kugwete omutima, kwija kushabira omutima gwa Moses Arinaitwe. Mwena nimukimanya ngu Ruhanga akahanga omuntu omu bicweka bibiri, eky'omutima n'eky'omubiri. Waaba ori omu magara g'ensi egi, omutima nigwenda omubiri, n'omubiri nigwenda omutima. Nk'eky'okureeberaho orikwagira ngu ei omutima guriire niyo amaguru gaimukiire. Nikyoreka ngu omutima ku bwasheesha waayejunisa ekibiri kyawe kuza ei orikwenda, nk'oku twija omuri aga mamotoka, twija omuri ezi motoka, niiwe ori omutima gw'egyo motoka ei noovuga, orikugitooza ei orikwenda. Nangwa twaza omu bigambo bingi byaitu by'Orukiga kugira ngu tukyenge ekintu ekyo, kugira ngu otakwenda tahurira byevugo byawe. Eky'okwitse ninga eky'omutima gukunze kibagira eky'okwitse. Kwongyera ngu ekiri omu rugunda nikimanywa kyabira, mutakamanya ekikuri omu mutima otakagambire, atakagire eki orikukora. Ekyatusindika eri izooba, kwija hanu ahabw'oburungi bwa Moses Arinaitwe. Twija nk'abanyabuzaare, twija nk'abanyamikago, twija nk'abanywani, kandi buri omwe tayetagire kubanza yaakutunga kaada y'okumweta hanuya. Kaada egi n'ey'omu mutima gwawe. Ei twaroora omu ishomo rya kabiri ryatugamba ngu tushaashe n'abarikushaasha, tuganye n'abarikuganya, tucure n'abarikucura, tushabe n'abarikushaba. Ekyo n'orweto rw'obuntu. Ekyo otarikuteekwa kugyemwa, ekyo oshemereire kwehabura. Erizooba ni Moses, nyensyakare niinye, nyensyakare niiwe. N'ahabw'ekyo bantu ba Mukama, okwija kwanyu hanu n'eky'omuhendo kureba ngu mwija kukwatanisa hamwe, turikukwatanisa omuringo guri gumwe, turikushabira mugyenzi waitu Moses ou Mukama atwire. Nimukimanya kurungi ngu aha shaaha y'okukaba, aha shaaha y'okukaba, omutima nigutaana n'omubiri kugaruka ahari ogwo owaagwangire ngu omubiri gwona gumuramye kandi gugiye kucwerwa orubanja kurugiirira aha bi omuntu yaakozire. N'ahabw'ekyo abaakozire ebirungi babagane aha birungi eby'amagara g'eiguru, kandi abaakozire ebibi nabo batwazibwe omuringo ogubashemereire. N'ahabw'ekyo erizooba amashomo gaitu agu twahurikiza, eishomo ry'okubanza ryagira ngu bukuru tehaisibwa ahabw'omuntu kukora akamera enju. Ngu bukuru noogireebera aha mikyeri. Barikushabira ofiire. Ahika omuntu aronda eshanduukye yamburira namagamaga naronda nti iwe ati nti eshanduukye sherahi? Hapana. This one has been cremated. That is just is in the bottle, that one which is just beside the flowers. Bakamuta omu kyoma, biine ebyoma biriyo, omuntu yaafa, we yaarikwenda kugira ngu omubiri gweye bamuziike ari cremated ninga baziike omucuucu gweye, nibaterera omubiri gwe, bagutwara omu kyoma kiri special, ni nk'efactory, basindikeyo omubiri, baheza gusindikayo, bateere ekyoma eki, kyona kyakire kimwe kyosye, kyaheza kwosya kyahwa, mukaranga yahwayo nk'esenene, bateere switch, bateeka akacupa, omucuucu gwena gurengyeremu, gwaheza bakiiheho bafundikire, bareete bateere ekishushani kyeye bakikwaseho, n'amaziina geye bakwase ab'eka yeye abaaba bari aho batware. Baaba batwire omu tawuni bakwate akacupa bakate omu sitting room yaabo, Obwe noomanya ngu ogwe n'omucuucu gwa sho n'ogwa nyoko n'ogwa mutabani waawe n'ogwa waafuruka aho, oshube ofuruke n'ekituuru kyawe, oyegwire egyo cupa omuri ogwo muringo. Mbwenu ekyo mpaho nibakyeta cremation. Cremation nikikorwa munonga Abahindi, Abahindi nibakira kukikora munonga, Abahindu. So, ahabw'okuba nkakireeba barikuziika Indira Gandhi, nareeba barikuziika Rajiv Gandhi aha TV, obu baafa obwire obwe, oku baabirwarize barikuhemba omuriro gw'amaani, beeta abantu b'amahanga goona, ba purezidenti bari aho, baijire kureba oku barikuziika, bakwata omuriro bagukwatsa mutabani waawe, oba ari iwe waagyenda oine ogwo muriro oguteekaho enku, enku bataire nk'amajuta gari special g'okuhemba ogwo muriro gwena gukaaka endakiika emwe. Reero okatandika nkaranzya barikwosya omutumbi barikwokyesa aho, baaheza nibakwata eitaka eiju ryatsigaraho baritware omu mugyera gwa Ganges rigyende, ryagyenda obwe baaziika. Abo n'abatarikurya nyama, imwe nimukunda ebinyama, nimukunda ebya abo mpaho noomanya ngu tibakaarya nyama, nibarya emboga kusha. Ahabw'okuba nabo nibaikiriza omu kuzooka ngu obundi sho naabaasa kuzooka arye ente, ninga arye embwa, arye enkoko, arye kapa, arye wakame, omurye, n'ahabw'ekyo tibakaarya enyama. Ekyo n'eky'okwetegyereza. Buri bantu baine enyikiriza yaabo. Buri diini eine constitution yaayo n'entwaza yaayo. N'ahabw'ekyo abo nabo n'entwaza yaabo. Ebyo byona naabigamba, omubiri gwa Moses ogu twijire kandi omutima ogu turikushabira, nituguheereza ekitiinwa. Nituguheereza ekitiinwa ahakuba nabagamba nti Ruhanga akatanga omu bicweka bibiri, eky'omutima n'eky'omubiri. Okyari omu magara g'ensi egi, omutima nigwenda omubiri, n'omubiri nigwetenga omutima. Ahakuba byona nibibangirana. Kusha aha shaaha y'okufa, aha shaaha y'okukaba, omutima nigutaana n'omubiri, gugaruka ahari Ruhanga owaaguhangire, ngu omuri byona gumuramye, omubiri gwe nigugaruka omu itaka omu gwarugire. Kandi niinyenda kukibashoboorora mukyetegyereze kurungi, omutima tigufa. Omutima tigufa. Na hati Moses nari ebikorwa hanu natureeba. Ruhanga aba omutima gwonka tagira mubiri. N'ahabw'ekyo Moses nareeba ebiri aha, nareeba banywani be, nareeba abakundwa, ahabw'okuba natureeba. Byona nibireebwa. Itwe twija kuhuumuriza turikumushabira, tukushabira omutima gwe ngu Mukama Ruhanga ahuumuze omu busingye. Otarigaya omuntu okuzire, ahabw'okuba twena nitugyenda nitukura. Otarikabukira omuntu orikweteisa, oijukye ku twena tushobya. Kandi otarishemererwa okufa kw'omuntu, oijuke twena ku turi ab'okufa. Eki n'ekintu kikuru munonga. Otarishemerererwa okufa kw'omuntu, oijuke twena turi ab'okufa. Erizooba ni Moses, naagira ngu erizooba niiwe, erizooba niinye, nyensikare niinye, nyensikare niiwe. N'ahabw'ekyo twena omuntu yaafiire tushemereire kushaasha. Naabasiimire okwija kwanyu, n'abari omu nguuto abatakareebire hanu aho kuruga ahu baayemerera, boona emitima yaabo erarami, baija hanuya ahabwa Moses. Haza omu kwija bati, baija hanuya ahabwa rukundo ye, oku abaire naabatwaza, n'abu barikumutwaza, oku abaire naabamanya n'abu barikumumanya. N'ahabw'ekyo bantu ba Mukama, ekyo ninkibasiimira ntaine bugarukiro, ahakuba twareeba ngu buri omwe omuriitwe n'omuntu. Haza omuntu yaaba ari omuntu, ashemereire kugira omutima gw'obuntu. Moses mwana waitu, n'obu waagyenzire, n'obu turikushendekyeza, yebare kugira omutima gw'obuntu, haza okagira abantu. Haza abantu nabo bakaba naiwe omu kushemererwa turikukugaita, ebi obaire nookora by'okushemererwa niba aha murimo gwawe, kandi n'eri izooba batakunagiirire bakateera omuhanda kwija kukushabira. Eri izooba okwija hanu, eishomo rya kabiri ryatugamba ngu tushemererwe n'abashemereirwe, tushaashe n'abarikushaasha, tuganye n'abarikuganya, ngu tutarigira orwemanyo. Orwemanyo ni ruhi? N'okugira ngu nze kushiisha obwire bwangye nyije Kashekye, nfeerwe esente zangye ngu ngire ati abazeeho bamuziike, kasita naaheereza amayago. Bantu mwe, amayago, amayago ni busha. Omuntu yaafiire, yaaba naashaasha naakwenda omuhikeho. Ezo sente abaine ogwo muze gw'okusindika esente, niba nibenda esente, oyohereze esente, bamwe nibatwara esente, kandi omu mirimo yangye. Naabagambira mutware kuri oburagi, ahakuba hati shi esente, oyohereze esente, esente nizenda kuteerwa eshanduukye? Twara kuri obushema obwe mpo, oze kwohereza esente, otore esente, obwe noohereza ezo sente okuse noovuga emotoka, torikumanya n'ei orikuzayo orahikeyo. Timukakireebaga turikuza kuziika, tuba turi omu muhanda, abamwe bakabuganamu butandu. Tokaba nooruga Kampala ninga Mbarara, abantu beegwire eshanduukye kushuba bakabugana butandu. Mbwenu iwe kugira ngu nooza kwebembeza enteekateeka yaawe y'okugira ngu oyebembiize esente, sebo okimanye ngu esente ezo ni busha, esente n'omugyenyi, obugaiga n'omugyenyi, ni nk'omururombe oguri aha binyaatsi omu kasheeshe, kihika shaaha 4, 5 okaguronda gukabura. N'ahabw'ekyo naanabagambira ekishobora ekyo ngu otayejunisa ebintu byawe kubi, ahabw'okugira orwemanyo, orwemanyo. Orwemanyo n'orwe orw'okugira ngu tata yaafiire ntakamanya naamuziika ntamuziika, ahabw'okumuziika bamuziike kandi nze nkore emirimo yangye. Ekyo n'orwemanyo. Zitararuka, girira omwana w'embabazi, omusaasire enshobe zoona ezi yaakoreesiibwe obwire bw'emikazi y'obuntu, omwakiire ahikirwe aha mabega g'omuriisa omurungi, atuure naiwe niiwe omu kitiinwa ky'amagara g'eiguru. Otuhurire, ai Mukama, otuhurire. Reero omukyara we n'abaana, Mukama, obahongye n'amaani ga Mutima Orikwera, obazirike omu mwoyo gw'embabazi bahame bataaterebuka, bamanye ku ori hamwe nabo, kandi orugyendo rw'ensi egi ku nooza kubahwera, obabangire, ai Mukama, obabangire. Mukama Taata Nyamuhanga, nitukusiimira abanyabuzaare n'abanyamikago n'abantu ab'emitima mirungi boona abairukire hanu kukwatanisa naitwe twena omu kushabira Moses. Basiimire emitima yaabo kandi eshaara zaabo zaakiire ezirikutengyera Moses okuhuumura kurungi. Obabangire, ai Mukama, obabangire. Ka tushabe n'abandi bantu abafiire omu bindi byaro abarikwetaaga eshaara zaitu. Mukama Ruhanga abagirire embabazi, abasaasire ebicumuro byabo, abakiire omu mwanya ogurikwera. Obahuumuze, ai Mukama, obahuumuze. Tushabire n'abandi bantu boona abari omu kiina mutafeerwa abantu baabo, efuuzi n'efaakazi n'enshoberwa ezitaine kihwera. Mukama abo boona ahabw'obusaasi obu barimu, haza obwo tuteebirwe n'empungi eziri omu myanya harimu entaro, bataine by'okurya, eshuuka n'oburaaro, n'abantu baitu abakuzire abakushaasha engingo zoona z'omubiri ekiro n'omushana bataine busingye, na buri omwe ori aha otaine busingye, obwo ezitakamweza kureka obukomooka ahari iwe. Mukama otugirire embabazi, otubangize amaani gaawe, tuhamire ahari iwe, tutateganisa ahabw'ebicumuro by'ensi hamwe n'ebitunturo by'ensi, tuhamire ahari iwe kandi nyentsya omu magara aga nyima tuhuumure omuri iwe, otubangire, ai Mukama, otubangire. Ka nshabe na buri omwe ori aha omu mutima gwe tunameho kakye, aherezeyo eshaara, arikushabira Moses, arikushabira omukyara we n'abaana, n'eka yoona, abanyabuzaare n'abanyamikago, ka tuherezeyo eshaara zaitu omu mitima yaitu. Ebi byona twabikushaba niturabirabiza muri Yesu Kristo Mukama waitu. Twakushutamaho kakye. Nyikirize nkwate omuzindaaro ogu kugamba n'okutwara puroguraamu aha izooba ry'okushendekyereza munywani wangye ou naariire nawe, ou naashomire nawe, reero tumushendekyereze ataahe ahabw'okuba naitwe turyamushangayo. Niinyenda ntware omugisha ogu ogw'okurecognizinga abantu abo abu faaza ataarecognizinga abatari mu department y'eby'ediini, kandi munyikirize mbashoronze omuri ogu muringo nk'oku baija. Abantu ni baingi munonga munonga. Ku naaba nintunga ripooti enyima oku, bangira ngu enyima oku twineyo emotoka zirikurenga 300, nangwa abamwe baatambura baaremwa n'okuhika aha ahabw'okugira ngu emotoka zaaba nizemerera hare. Kwonka niinyenda ngu tubateerere salute and recognize your presence. Mwebare kwija kuba naitwe aha ezi shaaha, abo abahikire aha, n'obundi abandi abakubaasa kuremwa kwija kuhika aha ahabw'enshonga y'okugira ngu emotoka zaabura aho kupakinga. Niinyenda munyikirize tubanze tu recognizinge the presence of omugurusi Peter Niwagaba, kandi owa buri landlord wa Arinaitwe Moses. Sebo, webare kwija kuba naitwe aha iwe n'omukazi waawe. Twine aha omwami Aponye, chairman wa NRM. Reero twamara omu kugamba kw'omukyara w'omugyenzi nituza kushoma condolence messages eziri aha zoona tuziheze, reero tugumizemu na program. Mbwenu ka nshabe aba kwaya batuteereho ekyeshongoro eky'okwimusa omukyara w'omugyenzi. Father, abatushabikire eri izooba, nkashendekeza omushaija wangye, mwebare munonga. Abashomesa, mwebare kwija, kandi n'abantu mwena, mwebare kwija. Nyowe omuri egi eka nkiijamu ebiro 22 by'Okwamukaaga, ogwa 2013. Omukaikuru yankunda, n'abaramukazi bankunda, n'abaramu bangye bankunda, n'abantu boona. Ninkusiimira Mukama. Nkaija nyowe n'omushaija wangye ou turikushendekeza eri izooba, twazaara abaana babiri, omwe ni Arinaitwe Cornelia, ondiijo ni Asaasiire Valens Gift. Omushaija wangye akazaarwa ebiro 15 by'Okwamukaaga, 1993. Yaafa aine emyaka 40. Omushaija akankunda, nankunda, yanyereka rukundo, yankundiisa eka. Ninkisiimira Mukama. Kandi naimwe abu naashangire Kamwezi, mwebare kunkunda munonga. Omushaija abaire aine strong bond n'abaana beye. Abaana omu kasheeshe batakanyagwire babaire barabuuza, "Dada ari nkahi?" Yaakuba atarimu, bambuuza, "Daddy, when is daddy coming back?" Mbwenu relationship yaabo ebaire eri strong. Ebi bimwe mbaire naabigambire omu kereziya nyomwazo, tindayetaaga kubigarukamu. Omushaija wangye abaire ari respectable, ari loving, ari caring, ari God fearing, abaire naakunda Mukama okuhika. Nyowe akashanga ndi Omukatoriki, kwonka omushaija abaire ararire arankunda. Naakwimuka nyine nk'obworo ntakwenda kuza aha church, ati mazima imuka tugyende tuze aha church kushaba. Ati yehangaane, yehangaane tuze kushaba. Niinyenda kubanza kusiima Mukama owampa amaani eri izooba, akagamba aha mushaija wangye, kandi ninsiima Mukama ahabw'abaana abu nzaire n'omushaija wangye, ahabw'amagara g'omushaija wangye, amagara agu yaamara omuri egi nsi. Mukama nawe naayenda abarungi, yaamutwara, kwonka nituza kuba tumwine omu mitima yaitu, nk'oku muhara wangye angambiire ati, "Mummy, we shall always have daddy in our heart. Mwebare, niinyenda kusiima ba Father mwena abaija hanu, nsiime abakazi ba Holy Family n'abashaija, mwebare, Mukama abahe omugisha. Niinyenda kusiima baramukazi bangye na baramu bangye, mwebare kumpangaara ahabw'okuba ebiro bibaire bitanyanguhiire, konka mwampa amaani, mwanyereka rukundo etakareebeka. Mwebare munonga. Ninsiima abantu mwena abaija kutuziikiraho, abaruga mu Rubanda, abaruga Kitumba, n'abanywani b'ishe wa Cornelia, Obedi, nyowe hati nondeeba, mazima obaire ori munywani weye munonga. Obumwe nimpika mpurira naabura amaani, ninshaba, ari we wankwatiraho, ari we wanyamba. Okufa kw'omushaija wangye. Aha Sande, nkaija omu kasheeshe, yangira ati ndiyo ninza omu mbaga, konka nyine ebibiina, niinyenda byona obizemu. Naateera, twayetereeza, Holy Family naayohereza ow'okugindeeramu, naaza omu Catholic Traders. Nkaba naahika omu Catholic Traders, banteerera esimu, owanteereire ni muramukazi wangye Sheila, yangambira ati, Moses yaatunga accident, mbwenu naninshaba ati orahuke. Naakora juba, naaronda taxi, naagyenda naaza ahari Doctors Referral Hospital, ei naamushangire ari omu mbeera mbi. Ku naahikireyo, naashanga bapreparingire ambulance y'okumutwara omu irwariro. Ambulance yaija yamutwara, twamuteekamu twamutwara, twahikire omu muhanda. Omushaija wangye yaahisa omwitsyo gweye gw'aha muheru. Niinyenda kusiima abantu boona abu naashangireho. Nkashangaho abantu ba Rukiga, boona bantegyereize, boona, by the way, I didn't do anything. Nkashanga byona babiteriize. Mwebare munonga. Niinyenda kusiima town clerk wa Rukiga, owa Muhanga Town Council. Nkamureebayo konka tinaamumanya, konka nkareeba arikukora omurimo gw'amaani munonga, ayebare. N'abandi mwena abaabaire bariho, tinkaabagamba omu maziina gaanyu ahabw'okuba nimwemanya. Mwebare. Mwebare munonga. Omushaija wangye naamusiibuuza emyezi 10. kuza okugira speech ya banyaanya na barumuna b'omugyenzi, kandi baaba bayetoreine oku baraagambe, ninza kubashaba kwija okugira ngu baheerezeyo ebigambo byabo. Nimbanza kusiima Ruhanga eizooba eri, kandi musiime munonga ahabw'amagara ga Arinyeija Moses owatwefeereize emyaka 40. James Kanoni akatuzaara turi abaana munaana. Twazaarwa turi aboojo bataano n'abahara bashatu. Twagwaho omwe, tweyongyere Augustus, ou barikumanya nka Kikombozi. Eriizooba ni Moses Arinyeija. Moses Arinaitwe, emyezi 2 enyima abaire ari ariwe arikuha speech, obu maama abaire afiire. Mbwenu eriizooba nitwe turi aha kumugambaho. Kwonka nitusiima munonga Ruhanga ahabw'amagara geye. Moses abaire ari enkingi y'eka egi. Nitumwesiga munonga munonga. Akiba ariho, tumanya ngu buri kimwe kyona kihweire. Mbwenu eriizooba n'omugyenzi. Turi abahara bashatu, omwe ari aheeru nibamweta Tukore Charity. Ogu munyaanya wa Makindye ow'okucura nazaarwa na tata Mark. Nibingana Wire, akurateho Musinguzi, then Niinyenda kugamba aha kufa kwa Moses Arinaitwe. Hariho munywani we Basam akanteerera zirikuza kuba nka shaaha 5, Moses yaatunga accident kandi ari kubi. Ninsiima n'omushaija wangye Kanganaho Isaac owakwatsire emotoka juba tukavuga tukaza Rubare tukamushangayo. Nsiima banywani beye boona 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 beebembeirwe Basam, Arthur, Okello, Andrew. Nimbasiima munonga ntiine bugarukiro. Mukakora omurimo gw'amaani ahu twabaire tutari, mukakora coordination yoona eyabaire neebaasika. Mwaronda ambulance zitariho, buri kimwe kyakorwa omu buteeka. Twamutiire omu ambulance turikwenda kukora referral Mbarara to do CT scan. Banywani beye abo boona bakaba bakoze coordination, the doctors were ready. Twagyenda, kandi na Fiona tarandeire ku namuteerera ngira ngu rahuka, actually nkashanga yantangireyo. Twatemba ambulance, RDC yatukuratira na banywani beye boona. Twahikire, tukaba twahika Nyihamba, yahisa ogw'aha muheru. Twakora U-turn, twagaruka Rubare bamutreatinga. Okwo nikwo kufa kwa Moses. Okusiima, nimbanza kusiima omushaija wangye Kanganaho Isaac ahabw'okutubeeraho obwire bwona. Nsiima banywani be boona ahu bari. Bebe Basam, Arthur, Andrew, Okello na Obed. Obed ni munywani we munonga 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 oku ntakabaasa kugamba. Muhanga Town Council bebembeirwe Town Clerk na Chairman LC3, Meeya wa Town Council, nimbasiima munonga ahabw'enkorengana eyabaireho okutunga accident ya Moses. Ninsiima Fiona munonga, omukyara w'omugyenzi. Tukamwakiira omuka omu nawe yatukunda ahabw'okubeeraho nk'omukazi wa Moses akamukunda bakakundana. Kandi nimpromisinga Fiona nitwija kukwatagana oku tutwire nitukwatagana kureeberera abaana baitu aba bakure tukwatanise na my brothers and sisters. Ninsiima munonga ba dokita ba Rubara abagize eki bakukwasa bakakikora. Nimbasiima munonga, mwine bugarukiro. Nyowe Moses abaire ari brother wangye, kwonka abaire ari best friend wangye. Nimbaasa kuba nimanya bingi n'ebi byona atarikumanya. Moses mbaire ninkukunda munonga kandi naiwe ninkukunda. In your absence, I will still love you. You will forever be remembered, missed, and we shall love you always. May your soul rest in eternal peace. Omugisha ogu okuha barumuna bangye, brothers and sisters, nabo bagambeho bikye ahari Moses. Eby'okugamba aha Moses, brother waitu, ni bingi munonga. Kwonka naaba nimbashabaho kakye, twecurezeho kakye, tushabire abazaire baitu abaatwirwe, endakiika emwe, twecureze. Ai Mukama ayongyere kubahuumuza omu busingye. Moses waitu ogu tubaire nitumukunda munonga kandi abaire naakunda abantu. Abaire aine rukundo. Abaire naakunda omwana, naakunda omukuru, abaire ari omuhabuzi. Ku obaire nooshusha aryakweta akubuuza ati, kwonka sister eki twakikora tuta? Abanza kuhunama omugarukamu, akubuuza nikwo orikwenda tukitwaze? Kare nituza kureeba. Moses abaire naatiina Ruhanga, Moses abaire naakunda kushaba, nangwa n'omu ka yaitu egi twinemu ediini ahabw'okuba abazaire baitu bakaba batwikiriize buri omwe okutwarwa ediini y'omutima gwe gurikwenda. So twinemu Abakristaayo, twinemu Abasiraamu, twinemu Abarokore, na Moses akeebeera Omunyakatoriki. Aho niho ndikusiimira abakuru b'amadiini boona abari aha omu bitiinisa byanyu. Mwebare kwija, mwebare kuhaisa omwana waitu ekitiinisa. Nyongyera nsiima aba family ya Bwesigye, abaana baitu abu turikuzaarwa nabo, mwebare kutukwatiraho munonga. Ni bingi titukaabimarayo. Nyemereza aba family, ba sister baitu, ba shwento, okwemerera mukahuriraho kakye abantu, turi baingi munonga tinkayanjura buri omwe. Mwebare munonga. Nyongyera okusiima groups zoona ezituyambire omu kutebeekanisa orufu rwa brother waitu oru. Tihabwaitu aga Ruhanga tubaire tutarikuza kubyebaasiza. Groups zoona eza Kabungo, Kashekye, Rwandamira na n'abataka boona Abanyakabungo. Mazima mwebare munonga, Ruhanga abongyere bingi. Nsiima banywani ba Moses. Oba ntandikire nkahe Ruhanga wangye? Nimbashaba muhurireho kakye abantu ahabw'okuba muri baingi. Muhurireho kakye abantu. Ni baabo. Tinkayanjura buri omwe, ba Asa, ba Okero, ba Basamuzi, ba Obedi. Mukama abongyereho. Nyija nyakiira abanshendekyeza kuruga Kampala, Kyanja Traders Group. Mwemerere muhubireho abantu. Mwebare munonga kunshendekyerezaho. Tinyine n'eky'okutandikiraho kwonka mwena mwena oku muri hanuya, niinyenda kubasiima ahabw'okwija kutukwasa aha mukoro nk'ogu. Kigumire kugira ngu nimbaasa kusiima buri muntu weena ari hanuya. Abaingi n'okubamanya tinkubamanya. Kwonka mwebare because abamwe mwija ahabwangye, abandi mwija ahabwa Makirini, abandi mwija ahabwa Shira, abandi ba Moses, Bingana, Musinguzi, mwena oku muri hanuya buri omwe hariho oku yaija kandi ahabw'okukunda family yaitu. Kwonka ntakagiire hare, I want to first appreciate the presence of the Holy Spirit in this place and the presence of Jesus. Mukasheeshe ndikwimuka, ntiine eki naakoze, naabanza kushaba. Naaba ndikwebuuza niki eki ndikubaasa kugamba eshaaha egi. Muramu waitu Isaac yambuuza ngu topreparinga speech yaawe? Naagira nti naashaba tihaine eki nkwenda kupreparinga. Eki ndaagambe oba ni kibi, oba kiboniire, oba naattackinga omuntu weena, naamugira nti Mukama niwe arikukigamba. Ku naaba nshutami hariya, mind yangye eri hare munonga, I was in the spirit. Because Moses has been my friend, mbaire ningamba nawe, twaba tukuplanninga kumeetinga omu December 2026. Mbaire ningamba nawe munonga. Kuruga mami waitu akufa, tihaine obu mbaire naamazire enaku ina ntagambire nawe. So, obusaasi obwangye mbutandikiire Kampala, niija nindira ndikuvuga, mpika Kabale mpaka hanuya n'obusaasi bwena bukiriho, kwonka ndikugyezaho kwehangaana byona. Kwonka mbwenu niinyenda mbashabe kandi mbasiime mwena mwena oku muri hanuya. Because tinkubaasa kumentioninga buri muntu weena oba like ebitongore byona ebiija hanuya oba banywani ba Moses oba buri omwe weena. Mwebare kwija kutuziikiraho. So ndeke kugamba bingi because naaza kushanga naashanga ngu nshutami hanuya, God spoke to me. Abamwe nibabaasa kuba batakumanya how God speaks to people, but God speak. Ningira ababuurizi bo nibakimanya, nangwa n'abandi abaikiriza. But the voice came to me and said, tindikwenda ogambe bingi. Then naija naafuna scripture erikuza kungambira buri kintu kyona ekikuhappeninga. Originally ndikwija ndikuruga Kampala, I asked for the sign, for the reason why Moses has gone that fast. Ahabwaki Moses yaatwara obwo bwira, like okufa mangu asyoya. Nkashaba sign kanyine Kanyankore Abdon. Naagira nti niinyenda sign erikunyereka ekiita Moses. Yes, it is ni accident emwisire, kwonka yo yaabaho eti. Baaba banzibiire kugamba bingi, kwonka ekya Holy Spirit ekyakuteekateeka n'obu okukistopinga. Buri omwe hanu oku ari hanu haine eki akumanya. Hariho abatarabaasa kugamba ekintu kyona, musaasire nyowe eki ndaagambe tiinye ndikukigamba. Ahakuba buri omwe weena agumire aine questions, questions. Last meeting ei twabaire turimu, bakabanza bandonga, ba niiwe waajwekyera family. Naayanga naagira, Moses niwe akubibaasa. Nangwa Bingana niwe yandongire. Naija naayanga. Kandi nyowe ndi omuntu arikugambiraho point blank. Tinkunda by'okushereka. Bingana naakimanya, Makirini naamanya, buri omwe weena naamanya. Kwonka ni baingi abagumire nibangira ngu yadde noohurira the Holy Spirit, minimize your voice. So omu bigambo bikye ntakayenda kushiisha abantu eki baakungambira and what the Holy Spirit spoke to me, I just want to read the scripture that I got when I was seated here. It is in Lamentation. Sarah, banza oije hanu kakye. It is in the book of Lamentation, chapter 3. Translator, kwonka abarabakyenga ningira batekinge ekyo. It says, "You came to me on the day that I called you out. You said to me, 'Don't be afraid.' You defended me. You defended me. You defended me and brought me back to life. Lord, you have seen my trouble. Now judge my case for me. You have seen how my enemies have hurt me. You have seen all the evil plans that they have made against me. You heard them insult me. Lord, you have heard all the evil plans that they made against me. The word and the thoughts of my enemies are against me all the time. When they sit down and when they stand up, look how they make fun of me. Give them back what they deserve. Lord, pay them back for what they have done. Make them stubborn and then curse them. Chase them in anger and destroy them. Wipe them off the face of the earth, Lord." That's the end. Amen. So, ebyo byaba bitari bigambo byangye, Mukama niwe akuba naagambira omuriitwe. Nantabiteekateekire akuba ngumire ninshaba Mukama ampeereze eky'okugamba. Ebyo ku bire nibyo bigambo ebi yaatuheereza, buri omwe haine eki yaateekateeka kandi haine eki yaayegamu. Tibiri bigambo byangye, atakajunirwe ajunwe. Hakuba hariho entaro ezi turikurwana zitari ziitu. Kwonka Ruhanga atuura enyima yiitu. N'obu orikugyezaho kugira nooyenda kunkora akabi, Ruhanga naaba ari enyima yangye. Moses, may your soul rest. Abeebembezi b'ediini, abasakura boona, abaruga n'eshonda n'eshonda boona, okuja kugira ngu tubaase kukwatanisa omubiri gwa omwana waitu okumushendekyeza. Kandi nshuba nsiima abayambire accident ahu ebeereireho, kandi abaasize kukwatanisa naitwe ekizibu kirugiremu haza n'ekindi omu bwire bukye, kwonka ebi byona n'okubikwasa Mukama. Kandi ninshaba ninga shi nituza kwetereeza nka family ekizibu ekiri kuza kukyetegyereza n'oku kyabaasa kurugaho, tuza kuteekaho meetings nka family tureebe n'oku turikubaasa okubaasa kureebera abaana abu omugyenzi yasiga, kiriho tugire tubaase kukoraho nka family members. Kandi bingi byaba byagambirwe, kwonka nshaba Mukama amuhe ekihuumuro kirungi. Reero nakubaheereza mutwe gwaitu wa family yoona ou tusigaizeho Anna. Mukama waitu Yesu asiimwe. Mwena mwena buri omwe weena omu bitiinisa byeye twabakiira. Mwebare munonga kwija kukwatanisa naitwe okutwendesereza omubiri gwa munyaanyazi waitu Moses. Tinyine ebi naakubaasa kugamba nk'eshaaha egi. Ntwire nyine ekibuuzo okwiha baatugambira okutwarwa kwa Moses, tikubuuza Mukama ahabw'enki. Mureke tuhurikizeho kakye, katuhurire members, mureke tuhurire ebigambo bye, mubihurikizeho. Nimbuuza Mukama ekibuuzo. Ahabw'enki eki kibiireho? Ahabw'enki ebi byona birikubaho? Turuga omu kizibu eki nituza omuri eki. Kwonka yo Baiburi neetugambira ngu buri kimwe kyona kiine obwire bwakyo. Hanuya ahabwa Moses kumumanya oku abiire ari, oku arikwetwaza nk'omuntu. Hariho obutabo obu barikuhandiika abahandiiki barikugira ngu when a child washes his hands, he eats with kings. Moses abiire ari omwana muto, kwonka akanaaba omu ngaro, nikyo orikureeba abiire naashutama n'abagabe. Okukyetegyereza ngu abiire naashutama n'abantu bakuru, atiisa ari omwana muto omu myaka, kwonka atiisa ebintu by'abantu bakuru. Nikyo ainywire abanywani baingi, nikyo orikureebera buri omwe weena aha mutima. Tindikumanya buri omwe aha mutima owaakushuuburaho eki arikubaasa kuhurira. Niinyenda kukora ekintu ekiri extraordinary, ekitakakorwaga aha rugo rwena. Because buri kindikukora tindikukikora ahabwangye. Ninshaba Reverend, na ninkushaba hanu oije hanuya. In the name of Father, Son, and the Holy Spirit, I rebuke every spirit that has been following us, the spirit of the powers of evil. I command them in Jesus' name. I do all this by the presence and the power of the Holy Spirit. Whatever that has been disrupting our lives, whatever that has been disturbing our lives, we rebuke it in Jesus' name. We call the presence of the Lord to come in our family, protect us, every spirit of, we shall only live to our ages. Our ages, we shall grow and grow. In the name of Jesus, I take this anointing in the presence of Jesus Christ, and I raise it up by the power of Jesus Christ and anoint everyone in this place. Let the power of God fill everyone in Jesus' name. Kambashabe tuhurizane, egi n'ekereziya, tuze nitukora omukoto gw'ekereziya, kwaha omuntu kugamba, agambe eby'okugamba, turi hanu kuhakanisana. Obed, baija omu bufunze, bagambe ebigambo ebyo omu bufunze, haza n'ebigambo bikuru by'okuhurikiza. Webale MC, abeebembezi b'ediini, abaami ba gavumenti, ab'eka ya Moses, abantu mwena abarya. Amazina nibanyeta Baryemara Samuel Basamus, ogu nibamweta Byarugaba Obedi, ogu nibamweta Okello Lazarus. Turi banywani ba Obedi, I mean, banywani ba Moses, kandi twazookyera abandi banywani beye boona abari mwena nk'oku mukwereebaho. Nyowe manyire Moses kumara emyaka 13. So nkamanya atakaizire Kabale. Kandi nkakora nawe, yaba supervisor wangye. So ntwire na Moses kumara emyaka 11 Kabale na n'amarugo. Ebiro 12 by'omwaka ogu, hamwe n'erya 12 omwaka ogu, nkasharamu kubatiza omwana, nayeta Moses n'abandi banywani bangye bakye omuri Kabale. So Moses yaconfirminga kwija Orwakataano omu mwabazyo. Yakwata banywani bangye abandi ababaasize kwija, bari ready kwija, yabata omu motoka yeye ebiro 12. Ku yabaire nabareeta, bahika Katinda, batunga accident. Nkaba naheza kugabana Moses shaaha 3 n'ekicweka ndikuza kutaaha omu church kuza kubatiza. Arikungamba ngu twaza kusingura, yangambira n'abantu abu yabaire aine. So ku nabaire namara edakiika nka 40 omu church, banteera esimu ngu batunga accident kwonka Moses ari kubi. So eki nakozire bangira ngu ngyezeho. Kwonka waaba atari aha ground nateera Ntungamo esimu, nateera Rubare Suma, konka ndamanya ngu Rubare hariyo irwariro rirungi. So konka ku baagiire kuhikaho kuza kumpa feedback bamanya ngu Moses yasiisikara munonga. Kandi bangira ngu n'emotoka oku yasiisikara n'abandi bashemereire kuba batari kurungi. So bangira ngu konka Moses n'abandi bashatu baaza Rubare, konka hariho abandi abasigarayo nabo mubateereho oburyo mureebe ngu nabo baarugaho mwabatwara omu irwariro erindi. So naateera Ntungamo, omu process baafuna emotoka baaziitayo. Okello akaba ari omu motoka egyo, niwe yaatwire Moses omu irwariro n'ondiijo ou baayebire. Elijah na n'omukyara wa Okello nibashasha. Omukyara wa Okello akahendeka emikono ebiri ari omu plaster, Elijah nashasha omwe. Konka boona babascaningire kuriya bashanga aine fractures omukazi, then Elijah bamugira ngu tari kubi. So eki ndikubashaba, mushabire abantu aba. Ahabw'okuba n'obu tubaire nka na Okello n'obu ari aha, tindi sure omu mbeera ezi arimu. Tokaamanya. So nimbashaba mubashabire amagara gaabo gabe gari omu buteeka. Moses akaba ashaziremu kureeta abantu bangye Mitooma. So Ruhanga taramwikiriize kubasya Mitooma. Nk'okumanya Moses ow'omu Baibuli ku atarahikize bari omu Promised Land, na Moses owangye tarahikize bantu bangye abu yaabagizire ki. Konka aba bahaire testimony bagira ngu Moses akarwana n'emotoka, yaasevinga abantu, yaaba niwe yaafa. Akarwana n'emotoka, problem bakaba bariho bahika omu rutindo, yaasevinga abantu abu yaabaire aine, we yaayehayo yaafa. Mbwenu ebiro 12 by'okwa 12 n'eizooba rigumire kuruga hati omu life ya family yangye, ahabw'okuba mbwenu tinkagira nk'oku waagamba faaza, tinkagira ngu naabe atakwija Mitooma ngu tiyakufiire. Konka kandi nabwe mutakagira ngu okwija Mitooma ngu niyo yaabaire enshonga. Omukyara wangye ari hariya, niinyenda ayemere. Ahabw'okuba ku byabaireho, ekirungi tukaba twabatiize, ebyakurasireho byona twabirugaho, twatemba, twayiza. Eki ndikutengyera Moses n'ekihuumuro kirungi okwo ahu ari. Then hariho ebintu bina ebi Moses abaire aine omu butonde bweye. Eky'okubanza, abaire ari loving kandi ari lovable. Yaabona munywani weye, yaaza kureeba ondiijo, ayenda ngu agyende n'abandi nka banywani be babiri abataratambura we. So abu murikureeba boona almost ni chain ya banywani beye. Ekya kabiri, aba ari omuntu aratwaza mpora, aragamba mpora, ari humble. Ekya kashatu, abaire ari dependable. Moses nkamushaba kuba, ahabw'okuba munywani wangye, nkamugira ngu abe treasurer w'embaga yangye ndikuza kugaita 2017, yaaba treasurer, embaga yaaba successful. Tararya kintu ky'omuntu, ararya akeye. Moses ogu orikureeba. So niwe ogwe. Fiona, Fiona, ninkushaba kandi ninza kukushabira Mukama ayongyere kukuheereza amaani. Kandi naitwe turiho. Otateekateeka ngu Moses ku yaagyenda twarugaho. Kandi banywani ba Moses mutaabura, mugumeho. Aba baana ni bato, at least tugume nitumanya ngu hariho abaana ba Moses abariyo nibakura, tugyezeho kumanya oku abaana aba baraabe nibakura. Titukabaha byona konka tugyezeho nka banywani ba Moses. Webale Basamuzi, byona Basamuzi yabigamba, ninyongyerera aha kya Fiona. Fiona, huumura. We've been good friends to your husband. He has departed. We are still friends. We are family. Huumura, abaana nibaija kukura. To Moses, Moses, we have been always together in good times and bad times. Today you may be leaving this earth without me, but someday I'll meet you there. May God rewards you a peaceful life. Bye. Mwebale. Ishezaara w'omugyenzi Moses, niinyenda kumushaba kwija aha akaheereza ebigambo bye. Bafaather baitu, abatujwekyera omukoro gw'erizooba, abantu ba Ruhanga mwena, Mukama ni murungi. Nitwija hanuya okuhumuriza Fiona owaizire Kamwezi akaija kuturonderayo obuzaare. Ekyo nikyo kyatureeta aha okwija okuhumuriza. Mbwenu ahabw'ekyo Karata yanshaba abantu abaruga omu Rubanda district mukaija mukamushagatira, mwemerere munanure n'amaguru, abantu babakiire ahu muri hoona mwemerere. Nitwenda kukora mu bwangu. Mwebare munonga, mwebare okwija okumbeeraho ahari egi shaaha nk'egi etaboneire. Baabagambiire amazina gangye, baranyeta Gervasio Begumisa, ninduga omu Rubanda, kandi Fiona ni muhara wangye, ogu ni mukuru wangye. Kwonka mbwenu abantu ba kunuuya Kamwezi, niinyenda kubashaba ekintu kimwe, Fiona ogu akaija kunu kuturondera obuzaare. Mbwenu nitwenda obuzaare obu yaizire kutunywanirayo bugumeho butubeere orutindo. Ekyo nituza kukibashaba nk'abazaire. Mutakamuteganiisa, nitubashaba mureebe ngu mwamuha orutindo yaayorora abaana banyu. Abaana banyu tibakuza, itwe turi Abahimba, kwonka imwe muri Abazigaba. Abaana banyu abakuza kuboorora, ku muramukwate gye, nibaza kuguma bari abaki? Nibaza kuguma bari abaki? RDC Kabonaho, naahurira nibagamba ngu ori omu ka egi. Ninza kuba naakushaba okufuna enamba yaawe, ahakuba nitwenda ogu muhara waitu, kandi obu ori ow'omu kika eki, oyetegyereize. Ninza kufuna enamba yaawe, muhara waitu ogu nitwenda ngu agume ashemereirwe. Ahakuba nitumanya okufa kubaho, kwonka turikwenda kandi okuhurira abantu nibamuganzya, nikiza kututeganiisa obundi n'obuzaare, ahobwe bube buragumaho, obundi oshange twagaruza ebigyere enyima ahabw'okumuteganiisa. Father, niinyenda okubagambira ngu, okugambira abantu okubayambaho, itwe enyikiriza yaitu neikiriza ngu Mukama ku akuba atarinzire orurembo, abarinzi b'orurembo boona bakora ki? Nibaruhera busha. Ebi ebi orikureeba aha byona, waagira ngu oine ediini yaawe, erizooba turi omu diini y'Abakaturiki, niyo ekutwara. Nyentsya twine ediini y'Abakristaayo, niyo ekutwara. Ku orikushanga ori omu diini y'Abakaturiki, ikiriza omukoro gwabo oguheeze ekitiinisa. Ku origira ogwawe, ariwe ogwebembere, naawe okore ebi orikwetaaga. N'ebigambo bikye ebyo, mwikirize Omwami Fred Rwegyemera mukuru wangye abahuumurizeho kakye. Webare muto wangye. Abafaather baitu abatwebembeire ekitambo kya misa, abashomesa, naimwe mwena abaziiki bagyenzi bangye, n'abandi boona ba gavumenti. Nyowe obu ndi aha nyine okushaasha kwango munonga, kwonka niinyenda kubanza nasiima abantu abaruga mu Rubanda, abaruga Kampala boona barakwata abaruga mu Rubanda, babanze bahereze emikono, abamwe nimbareeba ifo oku, mwebare kunshendekyeza mukampisa aha mbeire ntiine amaani. Ekikuru munonga, ebimwe tubaire twabigambire omu kurasitikinga. Nimbashaba abantu mwena abaruga mu Rubanda, buri muntu ahereze omukono aha. Mwebare munonga, mwebare munonga kunshendekyeza, mbeire ntiine n'oku ndabaase kuhika Kashekye. Niinyenda kubagambira omwana wangye Moses akaija omu ka yangye naamusiima kutwara muhara wangye. Yaatwara muhara wangye, ebiro bi baamara kandi ni nk'emyaka nka 8, tinkaburaga oruyombo rwija owangye. Moses abaire ni munywani wangye, Moses arankunda, nabaire ninkimanya ngu ekibanza ky'omwaka gw'omu maisho gwaijaga kuntaayayira. Kireraga owangye, n'obu yaari nyina, abanza yaaba nyine Christmas, aija owangye arya ki? Andiiraho kibanza. Tinkaburaga enshobe, omwana wangye ogu tukiri hare n'okugamba tinyine agagamba, omwana wangye Moses, Mukama akuhe ekihuumuro kirungi. Omu mazima, Fiona mwana wangye, nkagambira amaka gangye, tihaine otari mwana muka yangye. Kandi Fiona, waafeerwa omushaija murungi, waaba oine puraani z'okukwombekyera, kwonka naanye nyine puraani, ahabw'okuba omugabo gwawe ori owangye. Buri mwana naashushana n'ondiijo. Mbwenu waabareeba n'abaana baawe, n'abaana baawe baaza kuba nabo n'abaijukuru bangye. Kwonka ninsiima munonga kureeba ngu waakwatanisa na family, then naanye nkwatanise naiwe tureeberere abaana aba. Emigabo eriyo, mbaire naakahuumura kusharema aho. Naza tugira ngu abakuru baahuumura, naija naatandika tinkyabaasa. Fiona ku niwe bucura, Moses ku yaamutwire, naye yaamara kushohora ati, naagira ati tinkyashuba kukora. Obwo naahikire muka, nashuba naayebuuza abaana bangye mbu yaaza kuzaara, Moses ka n'omwana murungi, ka n'owangye, ahabw'enki ntakugaruka kukora? Tinkukora kukwata niinywa amaarwa, tinkukora kukwata ninkora ki? Nintebeekanisa baijukuru bangye, ab'abahara n'ab'abatsigazi. Kandi boona baine omugabo gwabo ogurashushana n'ogw'omushaija. Kaabe Fiona yaijire Kashekye, kwonka Fiona naawe oine omugabo, ebintu byona ebi nyine oineho emigabo, kureeberera abaana baawe. Ekyo kituura omu mutima gwangye, nyowe n'omukyara wangye. Mukyara wangye webare kwikiriza ngu baana bangye, okangira ngu okaikiriza n'abaana b'abaishiki ku batunga emigabo waabo ei barazaarwa. Fiona, oyekwatirire ogume, wafiirwa omwami waawe, omwana aratukunda, omwana arakuba ati Moses naakufeerwa, mbaire naagambire bimwe bingi, ku ogira ngu niiwe ori ahari Murore, obaire orangamba ahakuba nyowe naabaire expired kufa. Ba muntu yaahitsya emyaka 70 bagira ngu n'ow'okubonabona, n'omu Bayibuli kirimu. Hati niiwe obaire oragira ki? Orangambaho. Kwonka mbwenu okweniga omuntu aba akashazire. Moses ku bangambire ngu waafa, nkateera omurura gumwe gwonka, naashusha nk'empunu ei baabaga. Moses, itwe Abakristo, naakushindikiza na misa 10, ohuumure kurungi. Webare munonga. Nyakiira, webare munonga nyineeka, kanyakiire nyinazaara wanyu, Felista, oyemerere, abantu bakureebe, niwe arazaara Fiona, kandi webare munonga kwija kumuhuumuriza. Nyineeka yanshabire ekigambo kimwe eki naanayebwa, kugira ngu abantu mwena, Abanyarubanda ba Kampala, abamwirukiririire muri ebintu byona kwa byabaho, murahayo obuyambi, arabasiima munonga ataine bugarukiro, aine lisiti yanyu, naaza kuba naagira abamuka, naaza kugikwasa Fiona. Mwebare kumpurikiza. Omukwe w'eka egi, abakwe b'eka egi kwija bakagira ebigambo bi baagamba. Webare munonga MC, kandi nk'okumanya ngu time teri munywani waitu, protocol yawe yoona ei waaba wagambire niyo yangye, kwonka ndaza kuorganizingaho abantu bakye munonga, Madam RDC, kandi otuhostingire kunuuya, na RCC wa Masaka, munywani wangye Asiimwe Steven, hamwe n'abataka mwena abari hanuya. Amaziina baranyeta Ndugu Kawanawa Isaac, kandi ndakorera okwe Mbarara. Turi tiimu twena nk'oku watureeba hanuya. Turashwera omu ka egi mpaha, kandi n'eka erataahwa, n'eka eranywana, n'eka ei mwareeba omu kitiinisa eki mpaha eki mwareebamu. Twafeerwa munywani waitu Moses. Moses has been our brother, a colleague, buri kimwe kyona. Omunyabwengye Moses, oku yabaire arakorera, mwareeba obujurizi obu baahabwenu. Moses omuntu obaire atiina Ruhanga, nk'oku baakigambaho. Arakira kujwara esapuri yeye, agiine hanu, endiijo agiine omu nshaho. Mukihika aho mpaho kushaba, Moses abaire arashaba. Na groups zoona ezi abaire arimu, buri Sande Moses abaire asindikaho ka message kugira mugyende omu church kuza kushaba. Moses turaza kukumisinga. Moses otwire hanuya eby'okuriira ensi egi mpaha, byona Muranga yabyeta. Itwe titwine maani aha bushobozi bwa Ruhanga, kwonka turesiga Mukama ahu akutebeekanise aza kusayo gye. Munyikirize nsiime abantu bakye munonga. Groups zoona ezicontributingire zoona eziri mu kitabo kiriya, aho mwihire Mukama abongyereho. Abafaatha batwemire omu kitambo kya misa nyemwazo na hatiiya, tuheereza eshaara y'aha muheru y'okuherekyeza Moses. Mwebare kandi mwebare munonga. N'abandi bantu boona ba Mukama boona abacontributingire, abahiireyo akasente kugira ngu omukoro ogu mpaha gwabonera, hamwe na banywani b'eka boona. Omwami Aponya abaire arikuza ashemereire kuba araza aheeru eriizooba. Aponya, webare kwija, webare kugira rukundo ya family. Mwami Peter Niwagaba, bantu mwena abaruga eshonda zoona, abaruga Rubale, Haji Idrisa na tiimu yaawe, abaruga Kampala, abaruga hoona. Tusiime na doctors ba Rubale abakozire omurimo gw'amaani munonga. Turabasiima tutiine bugarukizo bwena. So, n'ebyo bigambo bikye ahabwa time. Muzeeyi eki wangambira, twaba twakigambiraho kakye. Egi accident ebaireho n'ey'akaanya bwanya, kandi harimu n'otundi tuntu tw'okuteereza nka family nk'eka. So, tupreparingire ezo meetings za family, kandi Fiona taraza kubonabona. Turaza kukwatanisa hamwe na banywani beye boona, tukwatanise hamwe na buri muntu weena oramukwataho omuri ezo nkiiko, buri kintu kyona turaza kukitereeza. Kandi turaconsultinga n'abandi bakuru ba family. So, abantu ba Mukama, ndabendezayo kugarukayo kurungi, kandi Madam RDC, nk'oku twatiisize, abantu aba boona oratahamu yaine vaccination card, so abantu bari safe. Kandi na curfew ahu wareeba araraba, protection obwo ori hanuya, turateekwa kuba protectinga kugira curfew egyende omu maisho. Kanyanjo n'omuzaire wangye, maama, family ya Moses Kawonawo n'abakarorwa boona abaija nabo kusherekeza Moses. So Mukama aheereze Moses ahu amutebeekanisize ahikeyo kurungi, kandi itwe obwire bwahika turyamushanga. Mwebare munonga. Mwebare munonga, mwebare munonga abaramu b'eka egi. Twikirize kurecognizinga ishento w'abaana b'eka egi, Omwami Stanley, turi omu rugyendo kwemerera for recognition. Amiina. Ahabw'okuba mbwenu kutandika nandi ow'okwakiira, kwonka tinayakiira, kwonka mbwenu mistake ezi. Abeebembezi b'ediini, aba gavumenti mwena, baasabo na baanyabo omu bitiinisa byanyu. Nyowe nibanyeta Stanley Turyomurugyendo, kandi omugyenzi Canon owa Nkurata. Kandi ogwo ou nyemereire nawe, my sister, niho na murumuna wangye ari aho niwe agabaire. Nikwo turi abaana ba Bwesigye. Mbwenu kandi abaana aba, hamwe ni baishenkazi, ogu ni ishenkazi, nyowe ndi ishenke nikyo kimwe n'ogu, kandi twineho na shwenkazi waabo, ayemereire. Twena n'enda egi n'enda ya Bwesigye. Kandi aha twineho n'abakyara baitu bariho, tumwemerere abakyara, baramu bangye, baramu bangye. Kandi batabani baitu abahara n'aboojo mwemerere. Abahara n'aboojo mwemerere. Egyo n'eka ya Bwesigye. Mbwenu kantware omugisha ogu kugira ngu mbakiire ogundi murundi ahabw'okuba tihakahingwireho emyezi 3 murugire aha, kandi mwashuba mwagaruka aha. Mbwenu nitubasiima kugira ngu mwebare mwahurira enkuru mbi nk'egyo kuguma nimwija kututabaara, kandi na speeches nanzihuriire, n'abaana basaasibwa eka egi nambahuriire, mwebare, mwebare. Kandi eki ndikugamba ahari Moses, Moses yaaba ari munywani wangye munonga munonga, yaaba ari sincere man, kandi arikuhurira ari omuhurizi, kandi ari omukundi w'ediini. Mbwenu twamufeerwa, n'obu mwaba nimuhurira beene nyina bainemu akantu, naninshaba abo bashoma banywani b'eka egi, ku turaheze kuteerera mugaruke omuri egi ka eine okukorire kubamanyisa, muhwere egi ka egi ereke kutanyagurika. Bibe sincere, harimu akantu, harimu akantu. Tushabire, Marita ayongyere kushaba, kandi ninkusiima ebigambo bi waagamba, nambihuriire nibyombeka. n'abandi n'abandi, ba reverends n'abandi. N'ahabw'ekyo mutuhe emikono n'ebyo batuhe kurungi kandi mwebare kututaba. Mbwenu munyikirize nshabe omwebembezi wa gavumenti. Aha bamara kuriliizinga ebigyezo bya PLE 2020, n'omwe omu bareetsire ekitiiso ky'okugira ngu barewardinge abashomesa abashomesize abaana bakega omu first grade. Bayerundana bakora WhatsApp group, twayeta abashomesa, twakora omukoro gw'amaani twabasiima, kandi egyo group eyongiire yateera endiijo ntambwe eriyo neekora emirimo y'entunguuka. Oku abandi bagamba twatumusubiramu bingi ahabw'okuba n'omwe omuri ba senior engineers abu twatwine Karukiga District Government. So egyo ndi loss, Mukama nikwo akikunzire, kandi nshabe kugira ngu Mukama amumuteere ekihumuro kirungi. Kambasiimire mwena abatugumisiriza ahabw'okuba tikya buriijo n'obu orikugira ngu n'omuntu obe nakundwa munonga kushanga eshaaha zihika omuri 11 okyagumisiriize, ekyo kyakworeka omugyenzi eki abaire ari. Kanyete member wa parliament. Abakuru b'Ekereziya, the bereaved family, allow me to observe protocol. Niinyenda kugira nti naanye nshaasire munonga ahabw'okutwarwa kwa Moses. Nyowe mbaire ntari omu district, naanye mbaire mfeereirwe my elder brother. Turugire kuziika ya on Saturday, nayeta chairman last evening, niwe angambiire okufa kwa Moses. So ndugire omuka omu kasheeshe because Moses, twine six sub-counties in Rukiga district, tikwe? Kandi six sub-counties zoona nizitunga sente ez'okukora emirimo ya gavumenti. Konka niinye chief monitor of government program. So niinyenda kubagambira omuri Rukiga district. No. Madamu Fiona, ninza kutebenkanisayo ebaasa, ninza kutakarugire aha ngikukwase, okukwasa family ei wasigara oyegwire. Mwebare munonga MC, webare munonga watugyerezaho, konka muzeeyi oriya omuziga aba nibwe yashemereire kuba natandika, mbwenu ezo kibooko nazo ku turamara oije nzikuteere. Webare. Ekicweka ekyakurataho nikiza kutwebemberwa Father Maritazari Ryomugabe, Bwana Mukuru aruga Rushoroza. Reero kitushembuse kituhise aha nju y'entuura. Oyakiire omwana wa Moses omu kitiinwa ky'eiguru. Ai Mukama, twakushaba n'embabazi otuhurire. Iwe owaazwire abafiire, okabagarura amagara, kiza kweza mwene waitu ogu amagara agatahwaho. Omwakire omu mwanya gw'obunanukye. Ai Mukama, twakushaba n'embabazi otuhurire. Iwe owaraganiise ku obunanukye omushuma wayeteisize ebibi bye, kiza kutaasya mwene waitu ogu omu iguru. Omusaasire enshobe ze zoona. Ai Mukama, twakushaba n'embabazi otuhurire. Mwene waitu ogu Moses, owahwekirwe amaizi ga batisitemu, akasiigwa amajuta garikwera, akabugana aha kiihuro ekirikwera. Kiza kumwakira omu bahikiriire baawe, Ai Mukama, twakushaba n'embabazi otuhurire. Ai Mukama Yesu Kristo, obu wamara akasheeshe omu kituuro, okahaasya ebijwaro by'abakwikiriza boona ngu biziikwemu abafiire, kandi bikwijuse amatsiko g'okuzooka. Nitukweshengyereza oikirize omuheereza waawe ogu Moses ari naitwe, ahuumure n'obusingye omuri eki kituuro, okuhitsya obu oriija kuzooka kandi magara, obu orimuzoora n'ekitiinwa, akareebana naiwe omu kushemererwa kw'omubiri okutarihwaho, womerera okategyeka obusingye n'obusingye. Amiina. Mbwenu hati nituziika omubiri gwa mugyenzi waitu ogu Moses omu itaka omu gwarugire. Eshaara zimwe nazimazire, katushabe aba funeral service tugumizemu. Aba kwaya ekyeshongoro. Tushabe ab'omugisha tumwetegure.